Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Бюджета мӗнле майпа пуҫтармалла? Депутатсемпе общественноҫ представителӗсем ӑна парламент итлевӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑна ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу автомашинисем ҫитрӗҫ. Чаплӑ лару-тӑрура вӗсене Хӗрлӗ тӳремре валеҫрӗҫ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Виталий Золотов 80 ҫул тултарчӗ. Ӑна сума сӑвакансем паян Шупашкара пухӑнчӗҫ. Шупашкарта депутатсемпе влаҫ ҫыннисем, общественность представителӗсем паян парламент итлевне пуҫтарӑнса республика бюджечӗн тупӑшне йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен бюджетне тупӑшсем енӗпе кӑҫалхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туллин пурнӑҫланӑ, 5 миллиард тенкӗ яхӑнах. Ку вӑл ҫулталӑк планӗн 14% ҫуррийӗ. Иртнӗ ҫулта республика ӳсӗмлӗн ӗҫленӗ, ҫакна ял хуҫалӑхӗнче производствӑри хута кайнӑ ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем аванах ҫирӗплетеҫҫӗ. Хамӑр ӗҫлесе илме пултарнӑ тупӑшран пирӗн пурнӑҫ нумай килет-ҫке-ха. Пӗрлехи республика бюджетне пӗлтӗр эпир 7% ытларах тупӑш нумайрах туса илтӗмӗр. Тӗрӗс республика бюджетне илсе каласан, ну 9% ытларах хӑпартрӑмӑр. Паллах ӗнтӗ ҫак туса ҫӗнӗ ытларах пуҫтарса илнӗ укҫа-тенкӗне вӑл республика шайӗпе илсе каласан 2 миллиард та 900 миллион ытларах. Ҫак укҫасене ӗнтӗ инвестици проекчӗсене тӑвас тесе туса ирттересси пирки усӑ курнӑ. Приволжский федеральный округ регионӗсемпе танлаштарсан эпир самаях пысӑк вырӑнта, тӑваттӑмӗш вырӑна тухнӑ. Пирӗн ҫак процент тӑвасси пирки Раҫҫей шайӗнчен те пысӑкрах, ҫак федераллӑ округсемпе пӗрлешӗвне илсе кӑтартсан унтан та пысӑкрах. Игорь Поручиков, Антон Вовк, Республика. Васкавлӑ та паха медицина пулӑшӑвӗ паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Юлашки вӑхӑтра ку тӗлӗшпе республика та пысӑк ӗҫ пурнӑҫлать. Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти васкавлӑ медицина пулӑшу паракан ҫум станцийӗсене акӑ паян республика Пуҫлӑхӗ ҫӗнӗ машина уҫҫисем пачӗ. Васкавлӑ медицина автомашинисене туянма бюджет тулашӗнчи укҫапа усӑ курнӑ. Ытларах уйрӑм ҫынсем пулӑшу кӳнӗ. Ҫак ҫӗнӗ йышши машинӑсем хӑвӑртрах ҫӳреҫҫӗ, час ҫӗмӗрӗлмеҫҫӗ. Чирлӗ ҫынна вырӑнтах кирлӗ пулӑшу пама пулать. Республикӑра пурӑнакансем кӑна хӑйсемех туйса илӗҫ, терӗ Михаил Игнатьев. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӗнӗ машинӑсене, вӗсенче вырнаҫтарнӑ оборудование те пӑхса тухрӗ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан ушкӑнри специалистсемпе те калаҫрӗ. Фельдшерсем республика Пуҫлӑхне ҫак пысӑк ҫӑмӑллӑхшӑн тав турӗҫ. Малашне васкавлӑ пулӑшу ҫӗнӗ шая хӑпарасса шантарчӗҫ. Ку машинсем ҫинче аппаратурӑсем нумайтарах. Эпир тӑрӑшатпӑр хӑвӑртрах ҫитме чирлӗ ҫынсем патне. Эпир питӗ савӑнатпӑр пире машин панипе. Ку машинсем ҫинче пирӗн салонра эпир пынӑ чухне салонра тӑрса ӗҫлеме пултаратпӑр. Система лартаятпӑр, кардиографпа кардиограмма снимать тума пултаратпӑр. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ машинсем килеҫҫӗ, ҫӗнӗ машинсен ҫӗнӗ оборудовани, кондиционер пур, и условисем врачсем валли, фельдшерсем валли лайӑхрах. Ҫитес вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу машинисене вырнаҫтармалли парка тӗпрен ҫӗнетесшӗн. Ҫак ҫӗнӗ автотехникӑна ҫемҫе сӗтел-пуканпа, ҫӗнӗ йышши аппаратурӑпа, системипе тивӗҫтернӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче Шупашкарти чылай садикрен офиссем тунӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсене каялла тавӑрас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакнашкал пӗр объектра паян Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин пулса курчӗ. Хальлӗхе кунта ятарлӑ техника хуҫаланать. Строительсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара ҫак вырӑнта ачасене вылямалли хӑтлӑ лапам, бассейн пулӗ. Садик часах 220 ача сассипе тулӗ. Кунта ӗҫлекен строительство организацийӗн директорӗ Алексей Сидоров каланӑ тӑрӑх, ҫак ҫурта 80-мӗш ҫулта хута янӑ. Малтан кунта садик, кайран спорт шкулӗ пулнӑ. Вӑхӑт иртсен вара зоопарк вырнаҫнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, умне те ҫӗнетме шутлаҫҫӗ. Мӗн пур ӗҫӗн 35 процентне пурнӑҫланӑ. Садике ҫитес вӑхӑтра уҫма шантараҫҫӗ. Проектпа палӑртнӑ хӑватпа ӗҫлейменрен Шупашкар гидроэлектростанци шыв вӑйлансан ӑна тытса чараймаса та пултарать. Ҫакӑн пирки РусГидро пӗрлешӳ ертӳҫисем журналистсене пресс-конференцире пӗлтерчӗҫ. Юр нумай пулманран ҫурхи шыв-шур кӑҫал лӑпкӑ иртмелле теҫҫӗ синоптиксем. Ҫапах та ҫанталӑка ӑҫтан пӗлсе пӗтернӗ-ха? Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ҫумӑр вӑраха кайсан Шупашкар ГЭСӗ пысӑк шыва тытса чараймасан та пултарать. Ҫавӑнпа электростанцирен аяларах вырнаҫнӑ Кокшайск ялӗ хӗн курас хӑрушлӑх пур. Шыва 35 ҫурт кайма пултарать. Лару-тӑрӑва Атӑл тӑрӑх турарах вырнаҫнӑ Рыбинскпа Чулхула шыв управӗсем йӗркере тытма пултараҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Ҫапах та Чӑваш Енӗн те сыхӑ пулмалла. Ку енӗпе тивӗҫлӗ службӑсем кирлӗ ӗҫсене пурнӑҫланӑ. Шупашкар шыв управӗнчи лару-тӑрӑва кунӗн-ҫӗрӗн сӑнаса тӑраҫҫӗ. Мӗнпур гидротехника сооруженине тӗрӗсленӗ, инкек сиксе тухсан ӑна сирмешкӗн ГЭСра дежурнӑй бригадӑсем туса хунӑ. Аса илтеретпӗр, гидроэлектростанцире 18 агрегат ӗҫлет, анчах та шыв шайне ҫӗклеменнипе ГЭС тулли хӑватпа ӗҫлеймест. Ҫавӑнпа вӑл пӗр миллиард ҫурӑ киловатт-сехет чухлӗ кӑна электроэнерги кӑлараять. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, тинӗс ҫар ӑслӑхӗн кандидачӗ, ҫыравҫӑ Виталий Золотов 80 ҫул тултарчӗ. 20 ытла кӗнеке авторӗ нумай ҫул Питӗр хулинче пурӑнать. Апла пулин те Чӑваш Ене час-часах килсе ҫӳрет. Ҫуралнӑ кунне те вӑл тӑван тӑрӑхра паллӑ турӗ. Паян вара наци библиотекинче хӑнара пулчӗ. Унта пухӑннисене хӑйӗн кун-ҫулӗпе тата тин ҫеҫ пичетленсе тухнӑ кӗнекипе паллаштарчӗ. Элӗк районӗнчи Синер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Виталий Золотов ҫыравҫа курма ентешӗсем, унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем пуҫтарӑннӑ. Тинӗс ҫар флочӗн пӗрремӗш ранкри капитанӗ калаҫнине йыш тимлӗ итлерӗ. Виталий Арсентьевич хӑй пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Ултӑ ҫултах вӑл сӑвӑсем ҫырма пуҫланӑ. Шкулта та хайлавсем шӑрҫаланӑ. Алла аттестат илсен ют ҫӗре вӗренме тухса кайнӑ. Питӗре 17 ҫулхи ача вӗренме пытӑм. Тинӗс ҫар училищине. Тата ҫурҫӗрсем ӗҫленӗ чухне те карапсем ҫинче, шыв айӗн ҫӳрекен крейсерсем ҫинче ӗҫленӗ радиоэлектроника майӗпе. Вара кашни ҫулах тӑрӑшаттӑмччӗ Чӑваш Ене ҫитме, шкула кӗрсе тухма, атте-анне патӗнче пулса. Ытларах тата кӗнекесем мана туртатчӗҫ. Кашни килмессерен кӗнекесем илсе каяттӑмччӗ. Тӑван ҫӗр мӗнлерех хаклӑ пулнине ҫыравҫӑ инҫетре пурӑннӑ чухне ӑнланса илнӗ. Питӗрте пурӑннӑ вӑхӑтра пӗр чӑваш каччипе паллашнӑ вӑл. Анчах тӑван чӗлхене пӗлмен леш, вырӑсла ҫеҫ пупленӗ. Чӑваш патриочӗ ӑна тӑван халӑх культурипе, йӑли-йӗркипе хаваспах паллаштарнӑ. Ҫавӑн пекех чӑвашла та калаҫма хӑнӑхтарнӑ. Ульяновск облаҫӗнчен вӑл пычӗ, Миша Скворцов ятлӑскер. Ҫавна ара тӑрӑшсах чӑвашла вӗрентме тӑрӑшрӑм та чӑвашла калаҫма. Ҫынсем умӗнче те вара вӑтанмастӑмӑрччӗ. Кайран вара сцена ҫинче те вӑл питӗ чаплӑ баян калатчӗ, чӑваш юррисене юрласа паратчӗ. Виталий Золотов Тинӗс ҫар флотӗнче 40 ҫул хӗсметре тӑнӑ. Ҫак тапхӑрта аслӑ шкулта студентсене те ӑс панӑ. Ҫар темипе икӗ кӗнеке кӑларнӑ, тӗпчев ӗҫӗсем ҫырнӑ. 50 ҫула яхӑн тӑван тӑрӑх историне тӗпчет. Виталий Арсентьевич вӑл чӑн-чӑн чӑваш пулнипеле те ун ӑшри туйӑмсене вӑл ниме улӑштармасӑр ӗнтӗ лайӑх, тӗплӗн, логикӑлла шухӑшсене ҫирӗплетсе парса мӗнпе тӗслӗхсемпеле яланах вӗҫне ҫитерет. Вӑл артист та, вӑл ҫыравҫӑ та, декламатор та, ҫавӑнпа пӗрлех ӗнтӗ чӑваш халӑхне тата унӑн ырӑ йӑлисене пӗлекен ҫын та. Виталий Арсентьевич пек ҫынсемпе мухтанмалла тата мӑнаҫланмалла ҫеҫ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе тӑван тӑрӑхран аякра пурӑнать пулин те вӑл чӑвашла ӑмсанмалла хитре те тирпейлӗ калаҫать. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика. Александр Грина чӑвашла вулатпӑр. Хӗрлӗ парӑс, ылтӑн сӑнчӑр, хумсем ҫинче чупаканпа тата ытти вырӑс литературин классика хайлавӗсене тӑван чӗлхепе вулама май пур. Куҫаруҫи, Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ Алексей Леонтьев. Автор литература тата искусство енӗпе Чӑваш Республикин патшалӑх премине илме, чун ҫимӗҫне конкурса тӑратма та тивӗҫлӗ пулнӑ. Алексей Леонтьев Александр Гринӑн ҫӗре яхӑн повеҫне, ултӑ романне куҫарса пилӗк кӗнеке кӑларнӑ. Вырӑс классикӗн произведенийӗсене халиччен Раҫҫей Федерацийӗнче нихӑш халӑх чӗлхи ҫине те куҫарман. Гринӑн пултарулӑхне кӑмӑлланӑран, унӑн чӗлхе стилӗ хӑйне евӗрлӗ пулнӑран ҫак автора суйласа илнӗ те ӗнтӗ куҫаруҫӑ. Ӑна куҫарма та питӗ ансат. Ҫак шухӑшпа та Алексей Петрович ҫирӗппӗнех килӗшет. Поэзие куҫаракан тепӗр чӗлхене вӑл хӑй поэт пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн рифма, ритмика, шухӑш тата ытти темтепӗр поэзире вӑл ҫапах та кӑткӑслӑх. Ӑна тӳрех куҫараймасть, унта ҫӗнӗ сӑмахсем кирлӗ. Калӑпӑр, пӗр сӑмах вырӑнне тепӗр сӑмах, анчах та шухӑшне улӑштармалла мар. Прозӑна, прозаика пӗр сӑмахне улӑштармасӑр куҫармалла ман шутпа хӳреллӗ пӑнчӑ тире таранчченех. Мӗншӗн тесессӗн ҫак паллӑсемпе, ҫак сӑмахсемпе ҫыравҫӑ мӗн те пулсан каласшӑн пулнӑ вӑл. Ҫав мӗн те пулсан каласшӑнне пирӗн чӑвашла та куҫармалла. Эп шӑпах ӗнтӗ ҫакна ман шутпа, хам шутпа ӗнтӗ калатӑп, Гринӑнне пӗр сӑмах куҫар улӑштармасӑр куҫарнӑ тесех калама пултаратӑп. Алексей Леонтьев ача чухнех Гринӑн произведенийӗсене кӑмӑлланӑ. Ытларах «Хӗрлӗ парӑс» роман тыткӑнланӑ ӑна. Ҫак произведенирен пуҫланӑ та ӗнтӗ вӑл хӑйӗн куҫару ӗҫне. Ун чухне автор 25-ре пулнӑ. Хӗрлӗ парӑса вӑл ҫичӗ хутчен тӳрлетсе ҫӗнетсе кӑларнӑ. Александр Гринӑн Алексей Леонтьев куҫарса кӑларнӑ произведенийӗсене пилӗк томне те Чӑваш Республикин Вӗрентӳ тата культура министерствисем туянса республикӑри шкулсемпе библиотекӑсене ҫитернӗ. Пултаруллӑ чӑваш тӑлмачи Александр Беляевӑн «Амфиби ҫын» тата «Дуэль профессор пуҫӗ» романӗсене те куҫарнӑ. Кунта калӑпӑр виҫ. Ҫӗркаҫ Ухсай ячӗллӗ культура керменӗ чи пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсене пухрӗ. Ӗҫлесе е вӗренсе ӗшеннине уямасӑр каҫ пулттипе хайхисем Ҫӗнӗ сасӑсем тӗлпулу концерта хутшӑнчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулӑва ӑҫтиҫуксем пуҫтарӑнман. Сцена ҫине пирӗн республикӑн чи маттур та пултаруллӑ пикисем тухрӗҫ. Залра ларакансем вара вӗсене хавхалантарса пӗр чарӑнми ал ҫупрӗҫ. Ҫак хӗрарӑмсем пурнӑҫ тӑршшӗпе чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшса культурӑпа искусство тата вӗрентӳ ӗҫӗнче самай ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ. Патӑрьел районӗн администрацийӗн аслӑ специалист-экспертне Полина Лагуновӑна Чӑваш хӗрарӑмне мухтав проекта тӳпе хывнӑшӑн Тав ҫырӑвӗпе хисеп турӗҫ. Концерта Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи хӗрарӑмсен канашӗн Чӑваш хӗрарӑмне мухтав проектӑн ӗҫченӗсем йӗркеленӗ. Тӗллевӗсем те Чӑваш хӗрарӑмне мухтав тата ҫӗнӗ сасӑ проектӑн пӗрех вӗсем. Чӑваш хӗрарӑмӗн хакне, хисепне, сумне, пӗлтерӗшне ҫӗклесси, чӑваш хӗрарӑмӗн ырӑ ӗҫне ҫак сцена ҫине ҫӗклесе, хӗрарӑмӗсене ҫӗклесе ӗнтӗ ӗҫне мар, ӗҫӗ ҫинчен каласа парса пурсӑра та сире, пурсӑра та пире унӑн ӗҫӗсемпе ҫунатлантарасси. Ҫӗнӗ сасӑсем тӗлпулу концертра маттур хӗрарӑмсем черетӗн-черетӗн сцена ҫине тухса хӑйсен ытарайми пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Кашни хӗрарӑм, кашни пике хӑйне евӗрлӗхпе илӗртрӗ. Пӗрисем илемлӗ юрӑсемпе тӗлӗнтереҫҫӗ, теприсем профессионаллӑ ташӑсем ташлаҫҫӗ. Нина Федорова вара чи малтанах Киремет юрӑ юрларӗ, унтан чӑваш ташшисене те ташларӗ. Эпӗ сцена питӗ юрататӑп, сцена ҫине тухма питӗ юрататӑп, ташлама юрататӑп, юрлама тата театр театрта выляма юрататӑп. Чӑваш хӗрарӑмне мухтав проектри ҫӗнӗ сасӑсем концерта хулари чӑваш пикисем ҫеҫ мар, районсенчен хутшӑнакансем пулчӗҫ. Республикӑри кашни лаптӑкра чӑваш пикисемпе хӗрарӑмӗсем хӑйсен иксӗлми пултарулӑхӗпе ҫумра пурӑнакансене савӑнтараҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулине час-часах килеймеҫҫӗ, ҫавӑнпа та хӑшӗ-пӗрисене пӗлмеҫҫӗ те. Шӑп та лӑп вӗсен ячӗсене сарма ҫак тӗлпулу концерта йӗркеленӗ те. Ялта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ фонограммӑпа мар, чӗрӗ саспа юрларӗ. Ну, эпӗ ӗнтӗ ачаранах юрлама юрататӑп. Ҫавӑнпа хутшӑнса пӑхас-ха терӗм, мӗнле ӗнтӗ юрлаяп-и, ҫын патне ҫитерейӗп-и тесе. Юрлама ӗнтӗ йывӑр, йывӑрах та темелле мар пуль ӗнтӗ, ну, пӑлхантарать ӗнтӗ. Мана руководитель ҫавӑн пек хӑнӑхтарать хамӑн Светлана Анатольевна Фролова. Вӑл хӑнӑхтарнипе ӗнтӗ эп кашни концертра хамӑн чӗрӗ саспа юрлатӑп. Ҫӗнӗ сасӑне сцена ҫине тухма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе вӗсемпе пӗрле сумлӑ ҫӑлтӑрсем те тухрӗҫ. Концерт тӗлпулура пӗри тепринчен вӗренсе ӑсталӑха туптарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах пикесемшӗн ҫак пулӑм мартӑн саккӑрмӗшӗ уяв евӗрех пулчӗ. Хавхалантарма килнӗскерсем пултаруллӑскерсене чечек ҫыххисем айне турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.